Goedenavond. Goedenavond, Baradanangasa. Vandaag is dinsdag 9 uur. Ik ben Makeda Ja. En wij gaan verder met 12 Fulo. Voordat we verder gaan wil ik natuurlijk iedereen die mijn stem hoort eigenlijk een goed en voorspoedig 2022 te wensen. Want volgens de tijd waarin we leven zijn we een nieuw jaar ingestapt. En aangezien we leven onder aansturing van de Europese jaartelling en de Europese landen, want dat is nou eenmaal hoe het geregeld is, zijn we in een nieuw jaar ingestapt. Echter voor ons, Bakapchin voor 12 Fulo, is dit geen nieuwjaar. Ons nieuwjaar, dat begint ergens in maart. Wanneer alles weer gaat groeien en weer tot leven komt. En niet in een winter waarin alles stijf, bevroren, kil en koud is. Maar nogmaals, om Sawan Today en den day die omsta, ik zeg iedereen een voorspoedig 2022. Volgens de kalender, ik heb het al eerder aangegeven, is dat in het boek van de Sealed Portion opgestekend is dat er 10 jaren bij de jaartelling zijn bijgedaan. Dus als we dan de 10 jaren die erbij zijn afgedaan of bij opgeteld zijn eraf gaan halen, dan zitten we eigenlijk of zijn we eigenlijk terechtgekomen in het jaar 2012 of 2012. 2012 is, voor degene die het zich nog kan herinneren, 10 jaar geleden, het jaar waarin dus men een hype maakte door aan te geven dat het jaar volgens de Maya kalender de jaartelling dus opnieuw zal beginnen en dat er een tijdperk geëindigd zal zijn. En het tijdperk dat geëindigd zal zijn is het tijdperk eigenlijk van de rulership van de Dewasa Dekar in Blakamantongo of in Blakabubatongo de Yobo. Het is dus zo dat een maktivoeding broko. En dat we een nieuw jaartelling bo begin, een nieuw era bo begin. Trasma ook de tak dat het tijdperk van de vissen, in het Engels species, stop. En dat we een tijdperk komt, dat naar een tijdperk voor Aquarius. Pisces dat naar vissen, in een tijdperk dat Sambende, Machtibende, nona 12 Fulo, nona de melanated bruin, nanga blaka suma vergrondtapu de gekleurde, abede na den trafolku. Pisces bende een tijdperk voor oorlogvoering, landjespik, onderdruk. Amananga moro bigigong, nanga amoro wapens ekir moros ma. Na enge wini, enge taki, enge teki, sanaf atrawa sa moro swaki. Dus wat dat betreft, om inwa hetra tijdperk betreft, terecht. Want het tijdperk die van Undino, na een tijdperk voor Aquarius, dat nou een tijdperk voor Watra. Wie van Watra tang? Wie van was toen bigi? Watra door de tijd heen is repi was toen. Wie van a gruba gruba, astong ekong grati. Watra awis van astong bigi, Watra chimeng. Awis van asanti, de heel erg in elkaar gedrukt en compact. De awatradoro en meka konsafu en aifadong uit elkaar. In a geestelijke watra af te maken naar informatie. Dus een kondorono in wat informatietijd waarin eigenlijk degene die de informatie op de juiste manier of de informatie kan vinden
die zal degene zijn die weet waar we naartoe gaan. En die zal ook degene zijn die het gaat moeten brengen naar degene die in de gelegenheid voor kiest zelf de occasie voor kunnen zelf de informatie. Dus onder in de Aquarius periode, in de Aquarius tijdperk, in de Aquarius era. A vloeien van wat er vloeien, a golfbeweging van wat er in Mickey, zo ook toe op te maken naar a golfbeweging sa emotie in Mickey. Emotie na van we vieri. A tijdperk is sa ondeno na een tijdperk voor vieri. Voor lobby, maar ook toen een tijdperk voor wiki, maar ook toen een tijdperk voor grow. Dus ondeno in een tijdperk sa Aladdin wereld is aan de in een lijn en voor p a boskopu a nieuws boskopu voor hemel kondre o waka konte na libisma kondre je kondre via Aladdin natuurgeesten jejes Aladdin natuur jeje en dan Aladdin elementale Aladdin koven Aladdin winti. Dus u mag breedte want onder in een mooi tijdperk. En een tijdperk die is nou een jeje tijdperk. En aangezien 12 voelen, 12 voelen naar jejesma. Een tijdperk die is nou een tijdperk in P. 12 voelen moest puur inschrijven voor een juk. Sa ade tumsi langer ba. Onder de tra natie en volken voor grondtapu. Dit is na een tijdperk in play. De ching, de bakap ching voor 12 voelen. E vieri tak a fast van libi ben set schrijf poti na grondtapu uno de somoro. U saptak meki voor de morolek sang bende en sa de tanga no. A juk onder sa de we vier tak ay Quincy en uno wane moro. Koloko in een tijdperk. Tana abidjing sa desma futaki. De bigisma futaki na abidjing fu grootsheid, greatness. Pe wo grokombaka en grogo go de sa bende in bifuting. Bika in bifuting na blaka buba, bruin buba na unu beru. Unu na de wan die mek den boem ouro gebouw. Den boem ouro precies sa in grondtapu alas mai accidentanga no af. Fades ma du mek den sandisi. Den piramides, Stonehenge, ala de sandati. In a tijdperk voor dat beman beweeg, begistong voor awang presi gona atrawan dat na unuting. Dus unko inwa pisting sande ye e arki baka. Een pisting sa unkan gro kontrom van de bigisma voor unu sande beschreven i ala de memre buku i ala de buku. Sa alasma e hoi no de i hei waarde dat unkan kontrom dat pe baka unu blaka ching unu lek blaka buba unu lek 12 lo. Want unu moest mek grap. Baka ala bigi kulturu san kong en san desma a bigi buku san schrifi tanga de heeft idee. Wan pitching voor 12 lo bente na abidjing. A papa unu sa de kar Joseph en bende na Abraham en bende na abidjing. Fusa de kar Mitzraim, Egypt. Zonder den koni na den sabi. Egypt no bo bigi. Lek fa usap fa akong bigi in. A geschiedenis in de geschiedenisboeken. Babylon, if je leest aan mijn boeken dat je ziet dat voor den brada voor 12 lo, Daniel, speciaal, dus maar voor Babylon, bezorgd dat ding, de man poer den jong na de man na den pauze zodat de kan stuka in den kono also, zodat a konina nga sabi sa yeye ben jideng. A konu voor Babylon bekan mek gebruik voor a koninang asabisa asanta ye ben pot inding. Dus de ina pisten dape bakape ye e arki dem ching, dem bakap ching omdat a Quincy sa insa bende, a Quincy e lusu. Wan namoro lek fo barki yari sa dem bakap ching voor Abraham. Dina unu boden katibo en akatibo datik ba.
En ook toen een jaar die na precies 530 jaar oude sang in 1492 de Europeaan in Blakaman tongo untak de Yobo sakakong na Amerika, Midden, Noord en Zuid-Amerika voor Konkatibo de bigisma fundrape. Want ondanks sa desma leer unu in den boeken voeding, unu sabitak en if je in den Bijbel in den kerkie voeding, tak tu blaka continent de. De wasa het begin na Afrika, en dat ana aning voor Afrika, maar kokar en zo. En de Amerika's gadoki blaka buba den tu continent dati. Voor continent de of de buka globe ik praat in fopisi Europa nanga Azië ko gideng ko tak des de travolken den elibidrape. Maar wan pistingo kosa mosoru nu ook toe dat in if iluku Handelingen 29 dat nou aan Bijbelpisi sa den man na teki pot in amemre boek of unu omdat dape je shitak des masan belibi in zeker a pisi voor Ierland na Engeland de bede Hebreeuwers en wa Hebreeuwer Israëliet of Israëlite dat na 12 lo. Dus desmasa de elkaar druïden. Je leest de afstrik naar Obelix boek. Dat altijd, want druïden ben met dresi. Eindstand, dat het blijkt nou. De jobo kenki al kibri ala den koni nanga sabidisi. Dat desma dat ook toe ben desma voor 12 lo. Familie voor uno. De boek dat ook toe de. Maar die demi wango baka abra a laatste leesje samen. Mi bedeja, omdat afgelopen dinsdag mi bete kwam day vrij, omdat mi ook to Euroko gewoon lek alasma. Die is aan mijn enige roko. Die is naar Loroko samen doen vanuit lobby. Altijd met Kopakana sami behandel de afgelopen lezing. De afgelopen lezing mi be abra de Serafijnen. De he engel dati. Sa uno ook de karwinti. Konfo. De Serafijnen, een god diepe indring. Zo dat de absictie vrij. De dichtbij Anana. En de in a hemelkondresa. Sakar ook de celestiale wereld. Tide, biwanko, tak morofara. Abra den werelden. In de celestiale werelden, u ab dus sa umbetakikba. De Serafijnen. Den cherubijnen naar den tronen. Omdat abra de Serafijnen naar den cherubijnen afgelopen keren. Den tronen moest behandelen. Maar die demi na 4 behandel. Den cherubijnen naar den tronen. Die demi wan begin voor uit a wereld voor mama Aisa. Want ze actie me tak chin zo abra mama Aisa. Abra den 3 werelden die de. En relateerde naar konfo naar winti. Mi praxe kom doe dat. Dus mo wijken af. Maar trouwens me godoro baka. Het gaat erom dat we tjakoni nanga sabi en dat we tja informatie. Dus mo bigi abra de werelden sande. I ab 3 werelden. Hemelkondre of a celestiale wereld. Celest, dat na hemel. Celeste, hemel. Celestiaal. Dat je ab a celestiale wereld. En teles betekent ver weg. Dat na je kondre. Hemel. Onder hemel. Adi tussen hemel en aarde. Dat na onzichtbare kondre sa unoneshipe de je libi. En dat je abba terra. Terrastiare wereld. Dat na een wereld voor aarde pe undinono de. A celestiale wereld, die zie, dat na a celestiale wereld, dat na een mindriwan. A celestiale wereld, a hemelkondre, dat na een wereld voor ananasrevi. A celestiale wereld, na een wereld voor tatayau. En a terrastiale wereld, dat na een wereld voor mama Aisa. Een planeet.
Mama Aisa na a yeye voor planeet aarde. En aarde dat na anesa unkenono de. Maar aarde be ap morot ning. A planeet disi. Uno e kare Aisa. Tras mai kare Gaia. A planeet dis e libi. En uno sab dati. Dat ai libi. Want nono de na grondtapu. Ai soren srefitak. If uno tering of straf uno. If you look op internet. I Google. En I go look sa epsa ala de I grotapu. Ala de yeshita kwang. Sani essa in wan kondre. If na wa overstroming. If na wa aardbeving. If na wa vulkanische uitbarsting. If na tumsi voor sneeuwval. If na tumsi voor alleen. If na watra sa ik motor no uit hemel kondre maar uit gronsrevi. En naturo esori grondtaputak no. Amina Aisa. Uno nap chief mi. En of we doen dat van betijk uno. If we sap oronsrevi. Na de regels. Dan moet straf uno. En if jullie ook grondtapuna dat nasa essa. Google tap natuurrampen. En dat alle de yeshisa epsa. In een celestiale wereld. Een wereld voor anana. Alla de wereld op wetten. En alla de wereld op ministers. Sa nou een minister. Want een minister nou een Engels woord eigenlijk. Nou een minister nou eigenlijk een beroep. Nou een minister nou een bediende. Giwa groep. Giwa kondre. Giwa wereld. Een minister moest dienen. Hij moest serve. En hij moest protect. Dat na Abroko zou een minister moest doen. En alle dingen. Drie kondre op de eigen ministers. De eigen wezens. Sa Abroko. En is voor kutak akon a wereld dat hij reilen en hij zeilen. En dat desane go boom. Den Serafin Cherubim nanga den trone. Dat na de ministers voor a celestiale wereld voor anana. De sebi kondre konfo. De sebi kondre engelen. Den ego abra a celestiale wereld voor tata jou. Manboy. Vanana. En in a terrestriale wereld. Dat we ook toe op. Jee, die Euroko. We elkaar de elementale. Elkaar de natuurgeesten. Die naar de jee voelt. Werkelijkheid zou we zien nou ai. Omdat dingen Euroko in een materie. De afgelopen periode. Mi bijvoeren boeken en mi leesvoeren. Want mi bewa sapsana een verschil. Tussen een wereld voor. Tata jou na een wereld voor. Mama Aisa. Want me arki in den poku en me here tak Mama Aisa ekar tata jou en boy. En me arki den poku en me sap tak if I orwa winti pre in elkaar Mama Aisa ik kan bidje opnieuw. En dan ben je sap sameki. We te iluku in a domein a kondre a wereld voor Mama Aisa. Dat je shitak dat je hebt te maken met een elementale, met een natuurgeesten. Uno sa abwa winti kulturu en sa ishi Mama Aisa lek edeman voor a winti kulturu. A winti kulturu voor uno. En dat is wat ik gelezen heb. Is spelen zich voornamelijk af in een koninkrijk of in een kondre of in een wereld voor Mama Aisa. In een wereld voor Mama Aisa je hebt te maken met een elementale vuur, water, aarde, lucht. In een kondre voor dat jou je hebt te maken met een ether. Ether naar een lucht en een wang. Ether more dun en een frequentie more hei. En in een hemelkondre dat na een frequentie erop je hebt te maken met een licht.
Die demi wan tak abra a werking tussen jou en mama Aisa en de toekondre dat die wan de roko voeren samen. We onderscheiden dit tussen de werelden die zie, omdat mama Aisa na edeman voor a terrestriale planetaire wereld. De elementale en alasan ap dibi. Dan ik ook abusingi watrainji. U ap apuku busigado, kantasi. Het zijn allemaal elementale. En de tekisting ook toe. U abisineki. Alasan ap libina ini. De katak anga unu. De ka uroko nanga unu. De ka yep unu. Malek fa usabi in winti kondre. De leer unu tak. Te was mau dua san was mau gua uroko. Je go uroko giwasma. Je kies wan salaris. De uroko nanga de yeye, de elementale, de natuur yeyes. Fu mama Isa. De wan pai tu. En dat na alasma. Die de na winti cultuur voor uno. Die sabitak. De actie. Imu pai. Ook toe te idena. A kondre fu tata jou. Die actie de engelen film. Ook toe dat pe wan pai de. Want wan convenant de. Afspraken en meki contracten en meki. In de celestiale wereld ook toe. Er staat altijd iets er tegenover. Sa imus tu na so agrontapu fu unu euroko. In agroko sa me gorko nooit minder bij in de gaten tak na so sani euroko. Maar hier is mij tak voor niks gaat de zon op. Maar hier in een besef aan awang. Dus aan winti cultuur sa u abi. Nou, een cultuur sa spelen af in mama Aisa een wereld voor een planeet. Een kra de drapen in een wereld. En een kra op wang jojo. En a jojo voor unu de tussen a celestiale wereld voor tata jou. Naar een wereld voor mama Aisa. Teluku bijvoorbeeld in bepaalde oru travolku. Dat de shitak de sukufu podisi like wama nanga wan baby Jesus nanga Maria of in de Egypt Isis of Isis nanga Horus. Dat nou eigenlijk een symbolische voorstelling voor de twee werelden die zie. Ook toen die tata jou kon naar grond tapu. En moest voor ben kon in een wereld voor een mama. Geboren kwetsbaar, nakelijk, wan baby, terwijl in een waai gado. Wan voor de aanwezige sa is do in een bestuur voor hem kondre. Toch asaka kon na grond tapu. Fuko leer unu. Unu die na yeye. Want ini wan unu geboren in een celestiale wereld voor anana. Die ongeboren drape. Imshi in een celestiale wereld van anana. Dat ben een fire etaki. Anana na een soort fire. En dat is de alafani. Maar voor een voorstelling, te je bron sani, vooral te je bron. Dreeblad, awara blad, dat je om een vonk, ik moet uit de fire. Zo een chin vonk, in een vonk, in een zo, na wat sili, na wat unu. Ik moet uit de fire. Voor imshi unu lek een vonk. De vonk, ik ga in een wereld voor de je, voor tata jou. Dat tata jou eki unu wang, hij creëer wang
wan dulgi unu. Wan visioen. Hij kiest sa ons kontrom, sa de. De hij schapen unu, hij blokpoti unu, hij blo in unu. Dat wij op een lot, een bestemming. Dat we God created purpose. Hij vorm unu. Ik moet ook zomaar vong uit afaya van nana. Dat hij jou takang bij actie en pa pa. Me kan je disi wat je disi wat je blijdschap geef. Zodat in af de you wawang. In aye disi yoma firi schreef, yoma shi schreef, aye disi. En in abekisang dat hij jou ebegi anana. Abegisa anana. Yesi te yesi a begi futata jou. Dat de unu doel voor contact grontapu. Ini wan unu de wakatapa dotif mama Aisa. Tata jou bejana na takundeja. Wala mala abon doel. Een gecreëerde visie. Nou, een heilige visie. En hoe op vrije wil dat a visie voelen. O delek fatata jouw actie anana. Fuk moto uiteen. Lek boembiki faya lek vonk. Of dat was swaki. En dat was chobo so dat. De wang die de kan Lucifer nanga ding. Wang die na wakabaka apasifa nana. Dat de tjentje heilige visie. Controle visie sa demek ving. Wa illusie. Wang sansa ade tegenovergestelde sang lid van anana mekuno. Dus als daar uno soort vonk wo kontrong alla keuze na uno schrijven meki want anana gi allemaal vrije keuze dwang na de in no wan voor den 300 disi mama Aisa no edwengi tata jou no edwengi en anana ne edwengi als daar uno soort keuze we meki. Oké. Het is nou eigenlijk deel 1 voor het idee op het wampoko. Want ik merk dat met tak langer was mee de gimme meki fukakaba. Was mee de gimme. Dat is mama Aisa. Mama Aisa is degene die ervoor kan zorgen dat afuka in zijn 12 fulode kan broken. Want wat we niet weten en wat we eigenlijk nog niet beseffen in onze wintercultuur is dat de sebi kondre voor winti oso den de in het domein voor mama Aisa, maar dat de ook to de in het domein voor tata jou. Den sebi kondre engelen voor tata jou. Nanga den sebi kondre winti voor mama Aisa. Euroko samen nanga unu jojo nanga unu kra. In winti kulturu san den pigisma lever over gi unu. Furus ma poti, bruya, den teki, den puru en den kot avinti kulturu na den fasilek fa den bedenki tak unu be ap fanodu fu rem unu gro. In a winti kulturu tanga no we play so gide winti in mama Aisa domein. Ma une tak nanga den yeye san de ina domein fu tata jou. En ina pisten fu grondtapu in sa unkono. Umusuroko ook toen nanga de yeye sa tata jou sturen aan. Wat tata jou blo en schreef pot iwi ala. De yeye sa tata jou sturen aan. Na bigi konfo. Na konfo sa ebe sturen lo. Omen bere. Omen lo na makandra. Omen districten, omen kondre, omen continenten. Omen boom bigi delen voor grondtapu. Unu netak it unu wintercultuur nanga de heye dat moro. We tak so nanga den
Sebi kondre fu watra, fu faya. Zelfs de wan fu faya une tak so furu muro nanga. De wan fu aarde, we tak furu de nanga de wan fu busi. Den kumanti fu lucht, we tak no nanga. Maar a winti cultuur fu stranang. A kontronte a tijd per kondoro dat linking en line op nanga tata jou in domein in kondre. Want uno na 12 lo. Kan tak nanga ala de yeye. Sang tata jou is sturen aan. De wansa e waka. Heer hemel kondre ala de sebi hemelen. Want nono de we tak so nanga de yeye fu aarde. En lucht ook toe naar aarde. We tak so nanga de voor elementen. En atru dat ala ding sebi kondre kon voor uno do in mama Aisa in koninkrijk. Want if je leest den boeken dat je shitak te anana te den drie werelden Europa samen. Alla van de ding is sebi. Dan mek wa wiki op sebi day. Sebi na wang Santa getal. Sebi na wang magisch getal. Dus watra element op sebi yeye. Fire element op sebi yeye. Aarde element op sebi yeye. Lucht element op sebi yeye. De me luko a winti kultuur funo. Dat grode ete in alla de rangen. Want if we roko so nanga a so nanga mama Aisa in wereld. Dat une kring. Dat jou in wereld lai engelen. En a memre buku takeng tak. A fado sa unule 12 lo fado. Na wa yeye sani. En tata jou in aansturing naar yeye. Mama Aisa in aansturing naar materie. En unu na tweeledig. Unu na yeye in materie. Dus moest tak na alla two werelden. Dat na a symbool voor a massa e oor en baby. Dus alla de watra de fire nanga de aarde nanga lucht yeye de alla de sebi. Te me luka winti kultuur una abde alla sebi ete per element. En ook toe lek fa i ab 3 kondre. In mama Aisa in domein i ab natuur yeye van naturu. I ab elementale nanga i ab wa moksi. Naturu elementale. Uno ben denki tak na uno wan besap winti. Maar if je leest den boeken, dat je shitak den tra volk ook te ab voor kennis voor winti, maar den praat den boeken die uno. Uno moest go lezen, uno moest go zoeken. Maar if den shitak uno lezen, dat zou dat doen. De puro en de poti de poor spesru toe belangrijke informatie. Want agesef heel grond tapu. Ana agesi, heel grond tapu e vrede voor 12 lo, voor gro. Bika anana pot 12 lo lek a volk nanga sang ay taki. As doin unu DNA, as doin unu broedo, dan mek anana betegi unu ook dat unu no be mag moksi. Maar dat nou een trales. Pe a moksi fu unu nanga den tranatsi kom. Dat ti dena de unu no ande blaka buba moro. Ano zomaar a denki dat ko i unu dat we shengi umbuba. Na wan doelbewuste score sa unkisi. Dat unu ande 12 ulo moro. Unu loba buba. Uwanko wala sa melanina. Want di anana trove Lucifer nanga Aladdin baka mafing. A eerste sansa de la sina a melanina. Maar die asanis anwa melanina wang. Want a melanina na wang materie.
A fiti in sawe fiti nawang. Yeye fiti. En Lucifer is fit in een gebied voor celestiale wereld. Pe tata jou na edemang. Want attack voor Lucifer. Lucifer ook to be apwang. Heilige Lots bestemming. Wat heilige doel. Wat gecreëerde, geschapen doel. Maar hij wijst ze af. Waardoor een doel no controle illusie. En omdat Lucifer zat a beledig en a sa adu. Zorg voor een schisma, een splitsing in hemelkondre. En no zomaar Lucifer nooit moren mango in hemelkondre. Maar wel ade aanwezig in je kondre. Lucifer e arki ala den begi di weseni. Lucifer moest voor Euroko in gecreëerde en geschapen doel ben dat hij moest ben tja boskopu waka dat tata jou na autoriteit in een heer kosmos. Maar arrogantie, jaloezie, pride, trotsheid met Lucifer kon challenge. En de challenge shit tata jou. A challenge zelf a nasrefi a challenge voor tegi anana. Dat me wan you troon en me wan you kroon. En a kroon nang a troon dat anana na be met Lucifer. Maar anana srefi dat na impressie. Dus in de celestiale wereld. Hoe op omen bediende zijn breed voor je unu met een gro in kennis voor sapsana un gecreëerde doel. Want denk sapsana un gecreëerde en geschapen heilige doel ulot. Maar na unu na sabe moro, want tewe fadon tekis ching en we asi as ching in sawe libi. Wa sluier konsa is scheiden om unu tussen akondre voor mama Aisa en akondre voor tata jou. Unu ne shiye maar de je is je unu. En samenkomsten in het verleden. In het verleden de bigismaf unu. Beuroko samen met alle natuurgeesten, de elementalen, de moxie, de dogla. Natuurelementalen voor mama Aisa, de bediende voor mama Aisa. Apiste sa unu met boom bigi bouwwerken op grond tapu. Na apiste sa unu bruin nga blakasma ben de edemang voor agron a planeet disi sa we libi. Da umbeuroko nga de natuur je disi de elementalen je den ben de unu bescherm gehouden. Dan ben ik alla den trafolok sabi, instinctief de sabi, dat a blaka man en a blaka vrouw, de tot veel in staat. Dan gaan we de sapfa, de piramide meki. De sabi, if je leest een moslimboek, je sabi ook toetak. De soor unu tak, a god of unu euroko nanga unu en I fit gi unu. If we lees go more far, dat we shita di un fadong. Uno grondtapu ben de trafasi ibe ap moro continenten. Continent Atlantis nanga Lemuria. Door unu te doen, door een misbruik sa misbruik, de sebi kondre wintis fu mama Aisa. Adoro tussen unu nanga den kontapu. Want misbruik ding. Gebruik de voer voor de wisi voor de wisa tisani. Want de engelen sa euroko gi mama Aisa nanga de engelen sa euroko gi tata jou de an awang de ook de euroko samen. Maar een misbruik sa met misbruik voeding in voorbijgaande tijden
Waardoor zelf een bigi continent sungugo in Atlantische Oceaan nanga atra bigi oceaan, de Pacific Ocean. Dat ik kan sap op bigi den krakti en de makti voor unu bende. Dat ume continent sungugo in watra. Sa ben man, sa de bigis maf unu ben man in samenwerking. Nanga den yeye fu mama Aisa, den sebi kondre yeye voor de elementale voor aarde. Dus sa ben man unu lek blaka boba unu lek 12 lo. En look o hei ubende en look o fara fadom. En da de yobo desma di ap kraktino en maktino in grondtapu. Den pot ala de sandis in buku. En voor den buku disi kan dit dena die nooit wat dede unoshi den buku disi. Want ondanks dena man broko den konina nga den sabi disi, den oji unu eng. Omdat as do in den tak, die unbende na makti, unbende na top, mek misbruik voor de makti disi. En de schrijven ook in een membre buku tak, 12 lo, umbe ap wangado sambe wakana umbaka, umbe ap alasan mee. Maar uno na be waarderen nofo. En if dembo ap aself de occasie, leksa uno be abi, a dembo dini, mama Aisa nanga tata yao. Moro betre lek uno, soor mama Aisa nanga tata yao. Ondanks den verkiezen uno lek 12 lo, uno nooit na jide apprecie. De weet man kies bijna om in toesunjari voor soor mama Aisa nanga tata yao dat de man. En die na de umus kon tot a besef dat de mo voor ben bigi want die na de luksa epsa in grond tabu. Ding e worden bestuurd door hebzucht en greedy en de last den created purpose. Dus als zelf de stoon sam benak uno no en nak ding. Dus mama Aisa nanga tata yao na materie nanga yeye. De shitak ating kondoro. Ik heb altijd maar een uurtje futaki. En ating ik val ik snel voorbij. En me heb het 2 minuten. En in de 2 minuten me wang tangi alasma san de ina bereik voor mi sting. En trawiki mi o de baka voor godoro abra mama Aisa nanga ding natuur yeye de element yeye sange wroko sama nanga de yeye de engela fu tata yao. Mina makeda ya en lobi nanga lespeki gi alabrada nanga sasa yere mi sting. Ote trawiki.